Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras, kada kayo amin papagayam. Enta iba sa ti Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 25. Ditay liwayan ti panagigimong tayo, kas araramidan dagiti dadduma. Ad-addapay kuma ti panagpipinarigta tayo, ita tamakita tayo nga umasidagan ti aldaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay ang pakasaritaan, ang maitampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, kanya. Ay, Una yan manong Poldo. Nagunagkat day ta na panagsennaay mo. Kasla nagdagsan ti bakbaklay mo aparikot kasano ading ko. Kapoy ti pandemya. Nakisang ang tibiro kong agpaspasada iti jeep. Kapilitan kami na makisinublatak ng agbiyahe. Taman manulang matayunit ti jeep ti mapalubusan ng agpasada. Manong Poldo, saan lang asikat ti apektado gapo iti agdama a sitwasyon. Amin tayo apektado. Ngam saan arumbang amapukawan ka iti namnama. Minda, ading ko. Saan arumbang amapukawan ka iti namnama kunakmanan. Naimbagket di tagmay may salaang ti kaanak abibyagan nyo. Mababainak naminan kan ka. Dandan ni si kamat amin ang tagas-gastos dito balay. Awan anyaman na, manong. Kakaiso na napigsa ti negosyo ka pa naglako iti komporme amakan. Sako ilaklako. Ado ti sukik online, manong. Iso nga awan anyaman na no agas-gastosak ditoy. Kan may sa, balasang akmat. Iso nga agtitinulong tayo itaapanawan ti krisis. Oh, anak, agmerienda ka pa'y Sigurado ang nabannog ka, takalkalpas ti panagadal mo online. Nanang, marigatan ak iti panagadal ko. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Apay amarigatan ka, kat duwala nga ruden nga oras ti panagadal mo. Adda ka pa'y di ti balay. JR aramatak a gadget, nanang. Pasaray agidep. Masapul ang naka-charge no usarak. Tapno saan nga agidep. Oh, di baybay am anak kasaksak ti charger no usaram. Tapno saan nga agidap. Tirigat na, nanang. Nakapsot ti signal ti data dito unag ti balay. Awan mat ngamin ti internet tayo. Masapul nga addaak itirwar ti balay, tapno pumigsa ti signal ti data. Dayta ti pakarigatak, nanang. Ti ka din nagsaritaan nyo ka ni Carla aka anakak ti makagapo, no apay akasta ti langam ita, manang. Ay ayak ti panagbiag mi, ipag. Awan ti trabahok. Sakit saan mat nga inaldaw ang makabiyahe iti jeep ni manong mo. Kasano kami laengan? Manang, saan arumbang ti kasta adyaryo? Panunutan nyo nagasgasat kayo pa'y laeng, ngam iti dadduma. Ngamin, saan kayo pa'y alimangan amangan? Ada na orno sa pagnanaudan nyo. Saan akas kadagiti dadduma? Ipag. Iso ang nagasat kayo pa'y laeng, Manang Marie. Ada yung nagasgasat kayo, ngam iti dadduma. Kan may sa, adaak mo't dito'y amang tulong kada kayo. Pamilya tayo. Iso asaan kayo abaybayan. Agyaman akan ka, ipagminda. Naimbaglakit din taada ka. No awan ka, Jack Amon no anya ti rumbang nga aramidag. Wala, di kagdanag anak ko. Ikagumakdag remedyo, tapno masukatan tar aramatam a gadget para iti panagadal mo online. Pangaasiyo, tatang. Maawatak ti sitwasyon ita. Ngam no dadaal mo ti gadget ko. Jak maanusan. Una yun di kastoy kasasad tayo ay. No saan ko napasamak da ito a pandemya? Saan ko maakastoy? Tatang, Makapawan ka na sa di kastoy panagbiag. ha? Talaga makapaupay ti kastoy anak ko. Tiya akon amo, noon niya tirumbang nga aramida. Agyaman na kadagiti makan ngayon dunar mo dito simbaan, Minda.
Awan anyaman na, padre. Talaga ang nagaramid ak iti makan para kada kayo. Kastamot tan dagiti church workers yo. Babaan man la iti kastangar aramidat. Maipakitak tinalao sa panagyaman ko. Ta iti baot ti sitwasyon. Makatagtagdak ta. Babaan iti panaglutok iti nagduduma ang makan. Nasaya ti kasta. Masapol nga amo tayo nga pamuspusan ti pagbiag tayo itapanawan. Masyanak mat nga rod kadag iti agpapay dito simbaan. Tapiktado da iti krisis. Nga makita klata ana impuswan ti panagsirbi na ditoy kang runahan iti Diyos. Naimbag ita tanapalubusanan ti panakaisayang kat dagiti misa. Wen nga rod, padre. Ado dagiti maragsakan. Tamakadaray iti misa. Saan na nakas iti sigod. Sabay la kuma, tad adupay dagiti tumibker ti pamati na. Ket saan da aliwayan ti makimisa? Masapol ang maparagta ti pamati da. Gapu ka dagiti mapaspasamak ita. Ket pasig a pagilasinan nga umadanin ti aldaw. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan, padre? Amin na mapaspasamak ita. Naipadto iti nasantuan a Biblia. Ngarod, noan niya tinaipadto, iso ti mapasamak. Mabalin ka, Ti Marie. Di mo man irangrang kanyak di taramatan ni Carla iti panagatan na. Asino nga rod ti pangibagaak no saan asika? Alaman. Sumardan kan konakmat. Makaraman ka kanyak, Marie. Ne, apay ngayon akasta puldo. Ibagbagak lang. Sumardan kan konak lang arudan! Apay nga rod ngagbog kapuldo. No. Awan mat ti madingar aramidak ah. Sumardan kang arudan ah! Huston konakmat! Husto! Anyak na pasamak, minda. Naalingag ko matitimak ni Puldo idirapi. Agap-apadan samot kin ni Mare. Ay, mabit lang nana ah. Taikabil ko bitimas ko. Sige. Kuha nga min nana. Adasanda nagkinaawatan. Damo man ang naalingag ko ang nakaungot ni Puldo. Saan mo't asigod akas din ni Manong mo? Ay, Nakasingsingpot ni Manong mo a Puldo. Iso at talaga anas daawak idirabi eh. nalabit aga pumutan iti mapaspasamak ita nana. Amin tayo ita, aburido. Gaputa apektado tayo iti krisis. Mamati ak ama urnos tumot lang ti saan daan nagkinaawatan. Sabagay, ngam amom balasang ko. Amangan no saan la aday tatirason. Amangan no kumapka po yun ti pamati da. Ta saan kumatan ida amakitkita amakimismisa. Ha? Numaminsan, puon mo ti pagbaliwan ti ugali ti tao ti dinan pan nakimisa. Masapol ang maparagtamot laang ti pamati dag iti agasawa. Tapno saan da ang maidagel iti mapaspasamak ita. Anak, saan ka kumaapa-apekto iti mapaspasamak kada kami kanitatang mo, ha? Sika ti kaasin no di ka agadal. Nanang, No anyaman tinapasamak kada kami kanitatang mo iti kalabas. Bunga laang dayjay ti pan nakaaburido mi. Pangaasim ko mata di ka pa-apekto. imbagak maten nanang. Maawatak ti sitwasyon ita. Kat jak kayat na mainayo nakpay apagaburidwan nyo kanitatang. Anak, bidot ti pagawat. Manang Marie, siya kung ti makisarita ka ni Carla. Ay ayaban na ka ngamin ni Manong Poldo. Ha? Alam manang, da kami ti agsarita. Sige nga rod, ipag. Panawan kayo pa eh. At dalakit di plano ni ipag minda. Iso akiniddayan na kita inasitgan na kami ka ni Carla. Sapay la kumangarod. Tamaalukoy na mutlaang ni Carla nga agiskwela. Nga uray narigat ti online classes. Sapay la kuma. Agyamanak ka adin ko. Anya ti pagyamana Manong. Agyamanak Taing gatangam iti baro a tablet ti kanakam.
At na maaramat na iti panagadal na. Diyak ngamin kayat ama upay ni Carla. Gapoy ti makitkita na itaas sitwasyon nyo kan ni Ipag Marie, Manong Poldo. Minda. Adamat basit ornong ko, gapoy ti panaglaklako iti nagdudunga amakan. Iso ngayon gatanga kun ti kaanakak. Una yun dayta. Manong, di na ko makagura iti ibagak amangan mo't no kumapkapo yun ti pamati yu iti Diyos ka ni Manang Marie. Iso amasansan ti panagapayo ita. Nadlaw ko nga minasan kayon sa nama kamismisa ka ni Ipag. Amo mo ti sitwasyon ita. Mapalubusan tayo man arumwar. Naipasidong tayo latamat iti quarantine. Saan mo't aday ta ti rason? Tapno saan tayo amakimisa? Saan ka di Manong? Uray pa'y siguro anya ti mapasamak. No talaga natibker ti pamati tayo. Agturong tayo lata iti simbaan tapno makimisa. Tapno agdangag kadagiti sasao ti Diyos, alinaon ti Biblia. Adin ko. Kas itinakon-nakon, mapalubusan tayo mo't a makimisa. Iso nga awisam ni Manang Marie, ta makimisa kayo. Saan arumbang ako mapoy ti pamati yu iti Diyos, Manong Poldo? Kadagiti panawen a masuot tayo. At adda kuma at tumibker ti pamati tayo, kakabsat. Di tayo itulok, ano kaano adumteng kada tayo tinagduduma a parikot. Ket isumet ti panagkapoy ti pamati tayo. Amin na mapaspasamak ita, ket nailanad itinasantuan a kasuratan. Adda tayon kadagiti mauding aldaw kakabsat. Imbes nga rod nga agbalin tayo anakapoy. Nakarkaro aparagtaan tayo ti pamati ti tunggal maysa. Sa narumbang abaybayan tayo ti panakimisa. Agsipod ta iti kastoy agundaway. Matingiting tayo ti pamati tayo. No dayta ket kumapkapoy. Wenno rumagragta. Dayta ti mensahe tayo ita a Domingo. Kakabsat kan Kristo. Poldo, lakay. Saan ta ka di pa'y nga agawid? Itay pa lang ang nakatakdar ka dito'y sangot ti imahe ni Kristo. Mare. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan. Ha? Aklonag. Imukuok iti kaunggak ti sermon ni Padre. Kat naamiris ko asaan arumbang nga nagpailuyosak iti riknak iti kalabas. Anya ti kayat mo asawan. Aklonag ka naupayak iti kalabas. Gapo tadyakon makataggat iti kas iti sipot. Gapo iti mapaspasaran tayo a pandemya. Kat gapo iti daytapan nakaupay ko. Diyak nalapdan teriknak. Kat nakaisawang kadagiti makapasakit. Poldo, Itay dumdum ngagak iti sermon ni Padre. Nakariknak iti panagbain iti bakik. Tano kaano arumbeng kumang ngagbalinak ka natipkar. Isumot ti panagbalin ko anakapoy. Isumot ti pan nakalipat kung agkamang iti Diyos. Poldo, lakay. Pakawanan nak kumamat. No nainayo nakpay iti parikot mo iti kalabas. Saan ko maarumbang anakigiddanak pay? Saan ko maarumbang ariningrang ka? Tamok mat ti pagdaldalanam. Saan? Bakit? Awan ti basol mo. Siyak ti puon ti saan ta panagkinaawatan iti kalabas. Banag ang nakaapektar pa yan iti anak ta. Isung awan ti rumbang nga ikidawam iti pamakawan. Oh, kumusta ti panagadal mo, Carla?
Mayat anti Minda. Saan ako na marigatan? Tamabalinak iti arubayan ti balay. Napigpig sa ti signal ti data iti ruar ti balay. Kan saan mo nga agidap ti tablet nga aramatek. Tainggatangan dakon iti baro. Agyaman anti. Awan anyaman na kaanakan. Para dayta iti masakbayam. Basta ikarim kanyak nga agadal ka na imbag, ha? Wen anti. Uray no online ti klase itaga po iti pandemya. Ikarik nga agadalak. Saan ko asayangan ti gundaway, anti? Nasaya at launay, Carla. Namnamaak dayta nga ingkarim kaanakan. So may saya at san ti panagpasadam puldo. Wan na Marta. Medyo limukay nga minon ti guidelines ti quarantine ita. Di kad nasaya at nukasta baro. Wan nga rod na Marta. Masapul lang ta ti panagannan. Nang runagad saan tayo ang makitkita ti kabuso. Naku namon puldo. Iso asya. Amin nga ibilin dagiti masagnan may papan iti health protocol. Tungtung palo. Ipagminda, agyaman kami kan ka. Ha? Sikat ni makagapo ading ko. Noapay nagsubling ti kinaulimag ti panagdinami kan ni ipag mo. Kapoy ti dayta, kaya't mitagyaman kan ka. Da kayo ket dimat, Manong Poldo, Manang Marie. Saan aron bang agyaman kayo kanyak? Syakit di ti agyaman kada kayo, tamakipagnanaudak di ti balayo. Ay na, ipag. Uray tong palbyag nga agnaed ka dito eh. Mabalin. Husto ti kinunataasawak, Minda. Nang runag at balasang kapay man. Agnaed ka dito eh. Tamo mi abayat akadinada ka. Di minto pulos malipatan ti maysa nga adal. Asikati nang isuro kada kami. Anya dayta nga adal, Manong Poldo. No saan na kami kinasarita kini manang mo. May papaniti pa ng paragtami iti pamati mi iti Diyos. Amangan no saan kami anak ka Ameris, adin ko. Husto ni manong mo, ipagminda. Iso analaos ti panagyaman mi kan ka. Saan la at ipamati mi tinaparagtam. Natulungan na kami pa'y anangalukoy iti anak mi, nga ituloy na ti agadal iti baet daytoy a pandemya. Isong agyaman kami unay kan ka, ipag. Pakaragsakat dayta, Manang Minda, Manong Poldo. Ngam no addaman rumbang, kan kang runaan a pagyamanan tayo. Iso ti Diyos, ngamin, saan na tayo abinaybayan? Inda ituloy ti kanayon a panagdengdengeg iti sasao ti Dios, tadag iti sasao na ti agbalin agiya tayo iti daytoy a biag. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kangyang. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo